Ni'r gêm di cychwyn yma ar yr Ofal yng Nghaernarfon. Ymlaen gan Joe Fo. Ben Wyn ymlaen tuag at Mas Hughes sydd y pwysau'n syth ar y golwr, a mae Diad ennill y meddiant, a mae drwy Caernarfon ar y blaen o fewn 15 eiliad, camgymeriad erchyll gan amddiffyn yr ymwelwyr, a mae Lloyd Mas Hughes di fanteisio i'r eithia y dechrau delfrydol i'r Cofis. Caernarfon 1, Airbus dim. Bradley yn gwneud yn ail o tri chwaraewr yr ymwelwyr a rhyddhau Mas Hughes. Mae yna gyfle am ail o'r noson i'r ymosodwyr, a beidiad wych, nid unwaith ond ddwywaith gan Lewis Dutton, gwneud i fyny am i gamgymeriad yn y munud agoriadol. Mas Hughes yn amseru i'r rediad yn berffaith, ond tro yma methu darganfod cefn yr rhwyd. Blonc Akpo, dan bwysau gan Roberts. Bel dal ar dir y chwarae, dim trosedd. Mae dal i fynd le Bonc Akpo. Bron o gael ei faglu gan Joe Fo mewn y cwrt cosbi. Heibio Cartwright sydd wedi cael ei wthio i'r llawr. Oes a gic o'r smotyn? Na, meddai'r dyfarnwr. Efallai Gaernarfon braidd yn ffodus bod e'n bildio gic o'r smotyn yn y fan yna. Rediad wych gan Le Blanc Akpo. Mas Hughes, y beniad ymlaen i Bradley, cyffyrddiad cyntaf Sean Bradley. O amgylch y golwg, gath o'i faglu, do, mae'n gic o'r smotyn. Gareth Edwards yn baglu Sean Bradley. Sgwn i be fydd lliw y cerdyn. Yntau melyn neu goch, cerdyn coch i gapten Airbus, cyn gapten y Cofis, Gareth Edwards. Bradley yn erbyn Dutton. Sean Bradley a'r erbediad yn un o didog gan Lewis Dutton, ac am yr ail dro tymor yma mae Bradley dim methu cic o'r smotyn yn erbyn Airbus. Roberts yn colli'r meddiant yng nghanol y cae. Joe Fo, traed cyflym. Leblanc Akpo yno gyntaf yn y cwrt cosbi. Ceisio ymdibio i Cartwright yr ergyd, o'n taro rwyd ochr. Mae'n rybudd i'r Cofis. Chris John ymlaen. Chwilio am rediad Noah Edwards, dan bwysau gan Ryan Edwards, ond Noah Edwards allan yn well. Mas Hughes yn ail i Gaernarfon, ail o'r noson i Lloyd Mas Hughes. Camgymeriad arall gan yr ymwelwyr, roedd y bel ar blat i Noah Edwards. A tarawdd oedd hi wedyn ei sgwario hi i Mas Hughes. Sean Bradley. Mae'r gig gornel yn fyr y tro yma i Joe Fo, derbyn i'n ôl. Ond mae heibio dau chwaraewr cael ei faglu ar ymyl y cwrt cosbi. Dim gic o'r smotyn, ta cerdyn melyn. Cic o'r smotyn arall fydd i Joe Palmer y tro yma yn baglu Bradley. Yna rwan mae Dan Gossett yn mynd i bigo'r bel i fyny. Gossett unwaith eto mae'n cael ei harbed gan y golwr, a mae Gossett wedyn yn bwydo'r briwsion i gefn y rhwyd. Anlwc i Dutton, gorfoledd i'r Cofis. Caernarfon 3, Airbus dim. Go on, Brad! Go on, Brad! Go on, Brad! Go! There we go! Gossett yn adennill y meddiant yn ganol cae. Yn heibio i Cornish. Bradley. Cyffyrddiad cyntaf da gan Bradley, sgwar i Mas Hughes am ei hat-trick gyntaf yn uwch cynghrair Cymru JD. Bradley ar groesiad y tro yma. Mae fel i ail ar blat oedd iddo fo. Mae rhaid rhwyd yng nghefn y rhwyd, a dyna nath o am ei hat-trick. Rickett, ydy'n chwarae allan i yr eilyn Air. Air ceisio mynd i Bay Roberts. Mae'n ei droed chwith yr ergyd ar y bediad gan Tippett. Gorfod y lawar o le i J Kerr yma yna. Lwcus fod Tippett ar flaenau draed, ddim wedi cael llawer i wneud heno. Tacl gadarn gan Simpson. Dim trosedd, meddai'r dyfarnwr. A rwan mae Joe Fo yn gwrthymosod lawr y chwith. Cael ei rafu lawr gan Phillips. Ricketts dal ar hyd ar y llawr yn hanner Gaernarfon. Yr ergyd dod a'r bediad o didog gan Dutton. Cic gornel fydd hi. Retraws tuag at Adam Davies. Mae'r golwr di hanner dod. Davies dros ben y golwr. A heibio'r postyn. Cyfle gorau o'r noson i'r ymwelwyr. Ac efallai dylia Adam Davies wedi rhwydo gol gysur i Airbus. Gossett ar gic rydd, mae'n llithro. Trinity. Griff John ar beniad ar draws. Rob beniad gan Simpson. Mae'n disgyn yr rydd i Sean Bradley ar bediad wych. Unwaith eto gan Dutton. fath o gamgymeriad am y gol gyntaf ar ôl 15 eiliad, ond wedi cadw'r sgôr mae'n awr heno efo fwy nag un arbediad o safon.